Nagsadudan iti pagbaro tano'y di nagagetang agtrabaho kas ko na nilelong ko tano'y tan kamalin iti makaamo agmuris ki kada agarado kadwan ng tegin si senyorito agin babak ng kada ang pagwapo na mabaliwan nga ang paso di ugali ti pagbaro kaadwan na itan ti managpisyo managsugal ke nagsigarilyo at dapayan agaritos abaparo ako namlano siguro na agarwat dawaw na palalungyan awan kortada uray sinsilyo man manungitan di baruan ang takmengan kaatuan na itan mabaruti dayaan man manubayan itan di baru jika tal-talunan ti kaadwan na itan babaru pagbabartikan naman baliwan ti tiyempo at dapo kawe apaparu nuwag sarita dagit kaslapot no kaadwan namin tiniluluko di dag trabaho no di da matandanan mamandaran at ingardan no ay bami ti pangananay alis to da ang mahayban man manuitan di baruan ang taklingan kaadwan na itan babaru ti dayaan man manubayan itan di baru jigital talunan ti kaadwan na itan babaru pagbabartikan ti kaadwan na itan babaru pagbabartikan